Hi guys, apni khan para demand kura nishina yate Yodha Crew Cab ase. Etu la full details moi kobo and even easy finance ase de, apni khan video to sai thakibi, moi share kuribo. Moi etia Dimapur Diesel te ahi kena ase. Location Aoimti la police point and Padam Pukhuri la gate. Etu duita la thik middle te thakibo, next to Nexa showroom. So let's quickly see the details of Tata Yodha Crew Cab. Let's begin. Yodha Crew Cab ase, four wheel drive thakibo, AC la variant ase, non AC bi pai jabo four wheel drive te, two wheel drive la bi option ase, tate bi AC aro non AC laga bi pai jabo de. Etu 2.2 liter diesel engine ase, produces 100 horsepower thakibo and torque saise koile 250 Nm of torque thakibo. First te ase, etu la ex showroom price ase 11,93,000 thakibo. Yate front profile te sale ekdom bold look ase. Age para saise koile etu pickup nishina dikhe, SUV la gari nishina dikhibo. Yate chrome highlight di kena ase, yate Tata la logo ase, yate reflector thakibo, yate bi reflector ase. Apni khan fog light halibole mon ase koile halibole paribo, yate housing di kena ase and halogen headlight thakibo. So this is the bold look of Tata Yodha Crew Cab. Etia side te R15 inch laga wheel thakibo and yate suspension la travel bishi ase. Apni khan rasta biya te jai ase koile bi iman diktar nohobo, body te touch nohobo de. And ground clearance hoi jabo 190 mm. And bitor te entry kuribole karne both passengers khan karne yate heavy footstep di kena ase. Etu ekdom bhari ase de. Eku problem nohobo. And yate ekdom big size ORVM thakibo. View visibility ekdom bhal thakibo. And bishi bhag ami khan pickup kina time te payload janibole mon thake. Etu la payload ase 1000 kg bukhibole paribo. 6.2 and 6 feet laga thakibo. So etu hoi jabo because this is crew cab, double cabin ase, etu karne weight capacity olop komti thakibo. And rear te seven leaf spring ase and front te six leaf spring thakibo. So etu hoi jabo tai laga overall exterior and the dimension of Crew Cab Yodha pickup. Etia quickly ekbar cabin bitor te jabo. Door panel te yate door pocket di kena ase and yate net nishina bi di kena ase. Ami yate chutu mutu saman khan rakhibole paribo. Yate big handle thakibo and power window nathakibo, etu manually operate kuribole lagibo. Yate hand brake di kena ase and seat recline kuribole paribo de. Apni khan kiman recline kuribole mon ase, seat recline kuribole paribo and even apni khan seat tu age piche bi kuribole paribo apni khan la height hisab te. And bitor te jaise koile yate adjustable headrest for driver and co-driver thakibo. Instrumental cluster, digital and analog thakibo. Yate fuel gauge bi dikhai ase, temperature dikhabo and kiman distance to empty ase etu bi dikhabo. Etu hoi jabo tai la instrumental cluster. Power steering thakibo and sobse bhal tu pickup hoile bi etu power steering and tilt steering bi thakibo. And steering la right side te yate engine regeneration la switch ase. And apni khan jodi fuel consumption komti lage koile eco button dabai kena bi apni khan gari tu cholabole paribo load te nathaka time te. And etu hoi jabo yate headlight leveler. Etu tinta la switch yate thakibo. Dashboard la layout saise koile ajikali ekdom modernized gari khan te kina thakibole lage, pickup hoile bi ekdom modernized dashboard ami khan para dikhi ase. Center console te yate already housing di kena ase. Apni khan jodi audio system khan halibole mon ase koile yate di kena ase. And this is Crew Cab 4x4 ase. Etu AC la variant thakibo. So yate even AC bi thakibo de. And yate glove box thakibo. Etu chabi para operate kuribo apni khan saman rakhibole mon ase koile. And even yate bi space di kena ase apni khan jodi saman rakhibole mon ase koile. And center console te yate USB port di kena thakibo. And this is five speed manual gearbox. And etu hoi jabo tai laga special gearbox. And etu hoi jabo manual day and night IRVM. Etu din te ena cholabo, rati te ena kurise koile tai night IRVM hoi jabo for better visibility driver karne. Yate sunshade thakibo and etu hoi jabo cabin laga light. And seat te saise koile yate aram para tinjon bohibole paribo. Seat cushioning bishi soft ase. Apni khan rasta biya khan te cholai ase koile bi iman diktar napabo. Crew cab ase, rear passenger karne bi yate seat thakibo. Yate door panel enika type te thakibo and already yate integrated headrest duita thakibo. Tinjon manu aram para bohibole paribo, seat bishi dangor ase and yate already for safety yate seat belt bi di kena thakibo and yate handle thakibo. So this is the overall cabin of Crew Cab Yodha 4x4 pickup. Finally ase, etia cash short ase koile apni khan Crew Cab Yodha pickup finance para bi lobole paribo. Ekdam easy ase. Tahan la Tata Motors in-house finance ase. Easy process ase de. Eku hassle, documents khan jhamela lage enia eku nohoi. Khali KYC process ase. Etu anibi, etu anibi ena jhamela nai de. Bishi easy ase. Etu karne apni ji hoile bi visit kuribi. Down payment bi bishi komti ase. Khali Minimum down payment ase 25% thakibo. To apni khan lobole mon ase koile tu phone call kuribi, description box te moi contact number rakhi dibo. Apni khan para etu video tu informative lagise koile moi ke bi grow kuribole help kuribi, subscribe Avis Pool so that we will meet every day whenever I will be uploading new videos. That's all with the video of Yodha Crew Cab. Let's meet in the next vlog. Thank you so much.